asli roh hamadihamu dohok dami nasian debata ama dot sian anakna Kristus Yesus tuhatai. Amin. Tabi jala horas marita salutna akamang do inang rak marsiajar mahita sian hatan debata laho mangarade jamita pertamiangan sian turpuk epistel minggu tanggal 30 Maret 2025. Tak surat di Evangelium Yohanes bidu 4 ayat 4 sahroni ayat 14 uzahama dihita. Alai ikon burusonna do luat Samaria. Gabe Roma ibana tu sadahuta nadi Samaria na marboar sikar. Mardonokon ladang na nilehon ni si Jakob tu si Joseph anak nai. Alai adong ma di si sumur di si Jakob. Jadi dibahin naulo ja Yesus sian pardalanan hudul ma ibana di labung ni sumuri tar di hosniari mai. Dungi Roma sada buru Samaria manawi aik. Jadi hidup Yesus mamando ibana lehon au minum. Aidunga lau akasi sian nai tuhuta manuhor bohal. Jadi hidup buru Samaria ima mando ibana. Boasa mangido tapia ko halak Yahudi sianau boru Samariaun. Aidang marparsaoran halak Yahudi dot halak Samaria. Dungi najis mamangalusi bana. Au dibotoho basa-basa di bata. Jala au ditadaho na mangido aek si ilumos yakko. Ra oloho mangido tu ibana. Dungi lehonon nama tuho aek na mangulu. Jadi didok buru-buru ima tu ibana tuan tahu-tahu garis ada di ho tole bagas do sumuron tung sia dia ma tu ho aik namangul tung ubal ga ma ho asa oputta si Jakob namangaleho sumuron dihami ibana do manginum siani dohot yanakonna rodi pinahanna dungi ninna Yesus ma mangalusi ibana. Sai mangulahi mauas do nasa naminum sian aikon. Alai na manginum aik silehonokti nasotu pamauas dei rodi saleling-lilingna. Ai anggo aik silehonokti gabe mual doi di bagasan ibana nama baur sa rodi hamuluan si saleling-lilingna. Huria na inaholongan. Kembali maju kita tu peristiwa manang pagelaran sepak bola Piala Dunia tahun 2014 na di Brazil. Alana ditiki adong dibahe pipa peraturan khusus ditabai sian nasomal ima water break. Somalna kan mau bertanding sepak bola hola sehari do istirahatna ima dusai babak pertama babak 5 menit dileu mas terasa 5 menit masuk mat babak kedua. Alai anggo pas di Piala Dunia sepak bola 2014 na di Brazil na salku gabe ditabai mah 2 hari naik ima pertengahan babak pertama dohot di pertengahan babak kedua gabe 7 hari mah istirahat minum AKP main. Boasa semuanya. Ala memang dihatiai cuaca di Brazil macai mohok situ tuh. Jadi gabe murah-murado mawas aka pemain sepak bola. Molodang ditabai waktu minum air si tio-tio aka pemain gabe boido nasida pingsan. Manang dehidrasi nasida. Alani molo menurut tahu tung ulis itu tuh main. Aturan Nabi Nahen dipipai lahu menyelamatkan pemain, lahu menyelamatkan nang dohot permainan sepak bola. Alasan tongna dang holan pemain ini narikot diselamatkan marhite aturan manabai waktu minum air sitiu-tiui. Alai berdampak doi tu sude aka penonton disadok portibion. Somonon Atsugari dan minum air si tio-tio AKP main di pertengahan babak ra pingsan mak
setidaknya dan maksimal bena sida na bermain sepak bola gabe kecewa masudi aka penonton di sadok Portinho lapatanna pemain ini do na minum aek si tio alai dampakna do sobu uas ni sudi aka penonton na adong di sadok Portinho asa dohono ma rikot ni aek si tio di jolma laho pada sipon ulauna do pas kopon hinauli ni parmulun huria na ina holongan diturpu jami tahun taidama parjumpangan ni Yesus Kristus dohot boru Samaria parjumpangan ni nasidei makorhon aka hinauli tu sadok Portinho dan holan masalah sobu uas ala memang dihatiai Yesus mauas mula siap pardalanan gabe manginum air mai mana tubur Samaria dan holan soal gabe sobu uas alai berdampak doi tu sudi halak Yahudi tu sudi halak Samaria bahkan berdampak doi tu sadok Portinho Midiana ima aek hamuduan dia mai di horhon parjumpangan ini adoma perubahan molo budaya nasidahian tidak ada perjumpaan antara orang Yahudi dengan orang Samaria dan adong parjumpaan dan loi pajumpang halak Yahudi dohot halak Samaria alain wai dengan perjumpaan Yesus dengan seorang perempuan Samaria semua kebiasaan itu dirubah takas doi molo tajaha di Yohanes 4 ayat sia nakin buasa mangido tapiak ko halak Yahudi sianau buru Samaria aidang mar persauran halak Yahudi dohot halak Samaria dan mar persauran alai dia lusi Yesus ma sonon au di botoho basa-basan di bata jala au ditandaho na mangido ai idumon siapko rao loho mangido tu ibana dungi lehonon na batuho ayat na mangulu ayat 10 jadi kamang benginang tarida madison di lehon Yesus do sada pemahaman baru do pakirimon na ibaru tu halak Samaria laho babuwa manang ICP layak do dapotan hai kamuluan dan holan Yahudi halak Samaria pe boi do layak do dapotan aik nama ngulu asal maolo ibadah bangido tutuhan Yesus dada hola tu sada suku dada hola tu sada ho jala dada hola tu sada bangso alai manangisi ne mangido aik hamuluan tu Yesus sai dapotan tu ibadah di basa-basa ni debata maritihiti Kristus Yesus uduk ni pakation nasida hidup parupuanima tu Yesus Tuhan tahu-tahu garis wada do tole bagas to sumuron tung sian dia ma tuho aik na mangulu inna wado kamang rinang suku-suku ni buru-buru Samaria palai ma itu kubal ga maho sia to puta si Jakob na mangale sumuron dihan Yohanes 4 ayat 1 sada sa 1 bahasa soniate hatani perempuan ni na suporsia do ulani ibana ubay na lido songoni naragu-ragu do pe ibana di hata ni Yesus na mandok lehonok do tuho ay na mangulu na so adong do pos ni rohana tu Yesus manang dia petahoy alasanna alai nabuy doi masa asa ala dan ditanda ibana do pe do ti si ibana nama katai ini atau asa dohonon na tuita kamang inang odo. Langkah pertama adalah dalam hidup beriman. Langkah pertama adalah mengenal Tuhan Yesus. Mengenal bukan secara fisiknya, tetapi dia itu siapa. Untuk apa dia datang ke dunia? Bagi siapa dia datang ke dunia? Apa programnya? Apa misinya datang ke dunia ini? Isido Yesusi 20 tahun amang do inang iraido na macai rekod langkah pertama ahadu nabi nain na 7 tahun
bohado pajowon na tuhita, bohado pakokokon na tuhita. Asa odo ojahan ya prosyota, odo na pahoton pakirimota, jala odo dasor ni parmulota, asa tayuton ma ibana, taha prosyai, jala martangian kita tu ibana, jala taudahom ma salu na idokna. Alani iko parjuru do tatada ibana. Hurian itu hatta. Ahadu alus ni Yesus tu buru-buru Samaria. Kecewa do ibana, dao. Tuhan Yesus tidak pernah kecewa. Dia tidak kecewa. Alai ditugu-tugu ibana do buru-buru Samaria tu sada pangatusion nasitong taringot hamuluan saling lilingna. Di ayat namang ihut Yohanes 4 ayat 10 sakro di ayat 4 di Yesus. Saya mangudai mauwas to nasa naminum sian aikon sian sumuri masukna. Namang inum siani mawas terus non, so bujo was stokin, alai mawas terus. Alai namaminum ai silehonoki nasotupa mawas bei rodi sainelingna. Gariada gade mual lui di bagasan ibana. Nama bau salah rodi hanguluan sainelingna. Tohodoi amang ina. Ai dalam arti fisik kebutuhan utama niuluta. Alai mangulai mawas kita minum aiki. Painum sonari so buas alai tokinari mawas muse. Alai namang minum aik nani lehon ni Tuhan Yesus nasotu pabe mawas sanilengna. Ahado masuk na di sini. Aik ahado si lehonon itu hatai. Ima haluaon dohot hamuluan. Molo edeta oparatus obat manusia hidup sai solhot tu silangi Yesus inganakku mual nama baur di si ima idumokku silangi tu haki ima kujokku pai masogot sah tau i endehonokku ayat silehonon ni tu hapai ima mudarna nadurus dihau pinor silangi. Mudar naido na payasok kita siya raka minusata. Mudar naido na mangalekon heluaw do hamuluan sa nililing na kita. Atong siyan hatoranganon ay hanguluan na marlapatan ima heluaw na nilehon ni Jesus. Hurian na hinaholongan. Hata nabi sukmandok sonon. Unang baik api tu api lam masih gorgor doi. Alai itopi ma api mari ite ai. Jangan hadapi amarah dengan amarah, tetapi padamkanlah amarah dengan kelemah lembutan. Jelas. Tai dari soal fungsi ai ima kelemah lembutan. Si buat dani memadamkan amarah. Paitop on api asal unang masih gorgor meredam kemarahan. Manangisi nang manjalo ay kamuluan siyan Jesus iko si bahid dami may mana di golo si ganupari di padaw maaka parbadaon di pasok maparmusuon haru jahuri do Samaria nang marmusu sa relengon di pasokot may ngay komar dami nasida ngay komar saur nasida dung di lehon Jesus ay tubur Samaria ima tadana terciptalah kedamaian atong pos marhata manangisi nagikir mangido basa-basa siatu hatta sai lehonon itu hatta do kita gariada gabe tahu do ibana perhitian itu kani mengaleon akahadameon dua nasi dua kahat nasi ibarat sumur ni si Jakob molo sai ditiba aik sia sumuri dan ngolo marsi alai hok do nasai gudangna mono soi tiba pe patong do dan martabai hok doi nasai dunga di bahin debata suak-suak na harimau tu si somonido nang dia ka basa-basa di debata nani lehon na kita jala somonido nang aka asin rohata koloni rohata tabagio tu akadongata atong kamang do inang somon pemain sepak bola di Piala Dunia 2014 di Brazil. Nah di patu Pak Waterbrick
nang hita pe rikok do water break di ngulu partodionon asa tabahe kita na khusus lahon manginum ay kamuluan nasian Tuhan Yesus Kristus ima marhide na tumangingon hatana mangulahon lomone rohana. Amin. Mauliate mari debata di hatam na badi hor tutu ay hamuluan di hami marhide pakokopomu panubusyongmu na durus mudarmu di hau pinor silangi asa mangulu hami asa malua hami jalamar pakirimu kami di parmudono jala asa mardami hami Tuhan atau ima ulau kami di parmudono nami segala pari songo tada dunga ujal kami ai hamuluan nani lehomi tuhami gana parsada-sada patau mahami maulah di bagasan Yesus Kristus. Amin.